Светы дорын куно куа усьтэ ӧсъёссэ дуно но ӵудонтэм куноосызлы. Мон, Светлана Кибардина, вань сюлмысьтым шуисько тӥледлы ӟечбуресь. Мон но, Светлана Белых, туж шумпотыса возьмасько котьку та пумиськонъёсмес умоесь нырысь ик. Арня ӵоже олокыӵе но адямиосын, тунсыко адямиосын пумиськонъёс кылдыло, пӧртэм малпанъёс кылдыло, соосты тӥледлы усьтэм потэ. Чырткемесь мон, Светлана Пикулева, нырысь ик ӟеч мылкыд кылдытон понна ӧтисько тӥледыз крезьгуро тулкымъёс вылэ. 21-тӥ тулыспалэ пусъемын анай кыллэсь калык куспо нуналзэ. Арысь аре удмурт калык, шаермы, туж мылокыдо пыриське та нуналэз пусъёнэ сӥлы каронэ. Туэ но шаерамы анай кыллэн нуналэзлы сӥзьыса пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Кузебай Герд нимо нылпи садысь визьнодась тямыс ар куспын олокыӵе но амалъёс малпаз ни ӟучомем пиналъёсты удмурт кыллы дышетыны, солы яратон пыӵатыны. Ӝӧк выл шудонъёс, пӧртэм экскурсиос, адӟытонъёсы ветлонъёс но мукет тунсыко ужъёс. Со мынам аслам вордӥськем кылы, вордскем кылы бере уг поты вал, чтобы со мед ышоз. Озьы но учконо ке, гуртъёсын туж трос школаос но пытсаськылӥзы удмурт кылэз дышетонлэсь палэнэ кылиоса. Элькунмы кунгож сьӧрын тодмо адямиосын: Калашников но Чижов, Кулакова, Черезов но Чайковский. Крезьгурась удмурт калык туж ужась. Таӵе но мукет тунсыко чиньыен шудонъёс Анюта ог 30 пала гожтӥз ни. Та ик луэ одӥгез валтӥсь удмурт кылэз дышетон амалэз но. Валтӥсь ужзы со шудон. И удмурт кылэз дышетыку, чиньыосын шудонъёс пыр пиналъёс кыӵе ке но выросэз, чиньыосын выросэз быдэсто но текстъя кылъёсты запоминать каро. Собере тодазы ваё мукет дыръя кутӥськыкузы но. Визьнодасьёс пӧлын Анюта Калашниковаез ваньзы дыр тодо ни. Уго солэн ужъёсыз «Вордскем кыл», «Кизили» журналъёсын ӵемысь печатласько. Нош туэ визьнодасьлэн льӧль малпанэз но быдэсмиз, книгаез потӥз. Адӟыса вылтуссэ, вылбамзэ, мынам шумпотон мылкыд пуромиз, а мар-а шуон, малы ке шуоно, ӧй возьма вал таӵе луоз яркыт шуыса. Эшшо куке веразы, что со огшоры ӧвӧл, со сыӵе перевёртыш, соин ещё но тунсыкогес кадь потӥз, что экспериментэ пыриськемын кадь луиз эшшо. Анюта Николаевналэн экспериментъёсты яратэмез но выльзэ тодонэн тунсыкъяськемез кылем арын Муское вуттӥз но усто дышетӥсь ним басьтыны юрттӥз. Самый дуноез, наверно, вал со, куке мон пыриськи Удмуртиын ортчись конкурсэ на денежное поощрение воспитателей, педагогических работников. Вот отын мон одӥгез вормисьёс пӧлы пыри вал, 50 сюрс утӥм вал. Собере тани всероссийский мастер-класс тоже мон понна со бадӟым вормон, нырысьсэ, малы ке шуоно, потӥм Россиысь вань калыкъёс пӧлы и асме возьматыны быгатӥ шуод. Тау каронъёс, грамотаос визьнодасьлэн папкаез люкасько но шумпотто. Нош визьнодасьлэсь мылкыдзэ эшшо но лӧпкыто но ужаны кужым сёто, валамон ини, пиналъёс. Соослэсь удмурт кылын ваземзэс, нылпи сад бере но удмурт кылын тунсыкъяськемзэс ке тодоно, солэсь мар вань на дуноез. Туннэ шумпотыса но данъяськыса ӟечкыласькомы вань воргоронъёсты Атыкай музъемез утисьёслэн нуналэнызы. Атыкай музъемез утисьёс-вордӥсьёс шуыны луоз кырӟась воргоронъёс сярысь. Малы ке шуоно, соос мылкыд но сётыны быгато, азьланезлы оскон но сётыны быгато, шуг-секытъёслэсь но кырӟаменызы утьыны быгато. Кияса ёросысь «Ерпечкаос» воргорон ансамблез туннэ шаерамы тодӥсьтэмез ӧвӧл ини дыр. Нош нырысьсэ асьмеос соосын тодматским 2013-тӥ арын «Элькуновидение» вожвылъяськонын. Отын «Ерпечкаос» куинетӥ инты басьтӥзы вал. Нош валля арын «Арлэн кырӟанэз» конкурсын куараостыя, кытын быръиськом чебер кырӟанъёсты, «Лель сяська» кырӟанэнызы «Ерпечкаос» нырысетӥ интые потӥзы. Туэ «Ерпечкаослы» вить ар тырме. Кивалтэ соосын милям куномы Юрий Камышев. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Юрий Леонидович. Вить ар. Со бадӟым на ини ӧвӧл-а «Ерпечкаос» понна? Ну, сыӵе творческий проектлы кадь, мыным потэ, со ӧжыт ӧвӧл ни, вань ни солэн аслаз тусыз, аслаз репертуарез, аслаз учкисез. Соин кадь потэ мыным. Туссыя «Ерпечкаос» зол-а висъясько «Непоседыослэсь»? Тӥ «Непоседыысь» потэмын? Озьы. Ну, соос трос уг воштӥсько кадь потэ мыным. Если только учкыса ке, только, может, дӥськутэн гинэ. А тазьы ми сыӵе ик, образ. Образмы сыӵе ик, да, этот, кызьы вал озьы, кызьы кырӟаськом вал «Непоседыын», и «Йӧрпечкаосын» базады нылкышно султо ке, тӥ «Непоседы». Озьы луэ. Нимаз ке, тӥ «Йӧрпечкаос». Да, ну, тӥни та нимез можно озьы вераны. Светлана Пикулева сётӥз ук тӥледлы, а? Тӥни та, тӥни та, Кирос анайды. Да. Вазен тау тӥледлы, Света. Вазиськылы, вазиськылы. Ним понэмды понна. И соку ик тӥ со нимез асьтэос, ну, будто бы асьтэос малпады со нимез, озьы луиз, а? Озьы луиз. Озьы луиз, сэре, ну, кызьы вал солэн историез, ведь, Света, тӥни умойгес тодэ дыр. Со татчы ик лыктыкумы, чакыды, Элькуновидение бере, Элькуновидение азьын. Вот «Непоседы», «Непоседы», мужская группа ансамбля «Непосед» шуиськом вал ми, мон сэре Элькуновидение дасясько, со озьы мынэ. Сэре Света шуэ, бон кызьы пе али со луэ удмурт сямен но. Ма, «Йӧрпечкаос» пе со. И тӥни озьы, тӥни озьы ик лякиськиз ниммы. А со нимды пуштросты тупа уга? Мон кадь, мыным кадь потэ, туж тупа. Но зэмзэ но, таиз сцена вылысь учкиськод ке, котькудӥз ассэ кызьы возе, зэмзэ но йӧрпечка. Ну, ми, может, сцена вылын гинэ озьы, а тазьы-то ми туж скромной адямиос. Гань-ганесь. Гань-ганесь. Ага. Чисто гуртысь пиос-сиос. Но быгатӥсь пиос-сиос. Ну, мед луоз озьы. Ага. Вот тани вить ар сярысь верано ке, ведь туж капчи дыр, зэмзэ вераса, ну, одӥг пол возьматӥськыны, тани кылсярысь, Элькуновидениын, ведь, возьматӥськыны, тонэ тодазы мед кельтозы шуыса. Собере секытгес дыр, ну, арлэн кырӟаназ но эшшо басьтыны луэ на дыр ай вормон, малы ке шуоно со тулкым вылын ик, шуом, ведь, а собере секытгес дыр ни кадь мыным возьыны калыклэсь яратонзэ, тодмо луондэ. Да, секыт, конечно, секыт, но кызьы соос шуо, тани футбольный команда, тани если малпаса ке, соос если чемпионской титул басьто ке, соос шуо, вот пе со одӥг пол басьтыны со каньыл, а вот кыкетӥ араз возьыны со чемпионский звание, да, ещё секытгес кык пол. Соин ик мон малпасько, со «Йӧрпечкаослэн» но, ну, кызьы шуыны, со секыт, может, секыт но ӧвӧл, со репертуарен, а мар-а шуод, со тӥни туж секытгес луэ, этот, со вуж репертуаръя со каньылгес потоно вал али ещё, да, а сэре куке тынад аслад уже нимыд ке вань, и адӟисьёс вань, курисьёс вань, концертъёсыд ӧтчасьёс ке вань, соку, вот соку уже тӥни сыӵе мукетыз пуштросэз потэ ни отысь. Мыным потэ, да. Учкись возьма ни ук ай, ну-ка, маин эшшо паймытоды на. Вот, вот соин ик сэре асьмеос но пиосын тазьы вераськыса, так, шуиськом, тазьы ведь умой ӧвӧл со ветлыса, озьы. Одӥг, весь одӥг кырӟанъёсты кырӟаса, тани. А мыным потэ, вот чапак со одӥг кырӟанъёсты ик понна тӥледыз ярато учкисьёс. Ну, собере кыӵе сяська, шуныт-шуныт, ещё ӟечкыласьком. Да, шудбурен тазалыкен. Да, ми озьы ик вераськом ми но. Так шуиськом, туннэ тӥни та концертын ми мукет кырӟанъёсмес кырӟалом, выль кырӟанъёсмес кырӟаськом, калык мар ке но, ну, сыӵе мӧзмыт тусо. Мӧзмыт тусо. А кытын «Йӧрпечкаос»? Да, даже не мӧзмыт тусо, а соос ещё прокручивать каро, о, кыӵе мар, выль кырӟанзэс кырӟа, а «Лель сяськазэс» ӧз кырӟа. Вот «Лель сяськадэс» кулэ вал кырӟаны. Вот, тодмо кырӟанъёс бордын мед луозы выльёсыз, но выль кырӟанъёс вылын гинэ ӧвӧл возиськоно. Вуж кырӟанъёс вылын гинэ. А, вуж кырӟанъёс вылын гинэ ӧвӧл возиськоно. Озьы, озьы, озьы. Ну, тӥ ужаськоды ук выль кырӟанъёсты. Ужаськом, дасяськом, вить ар, мон малпасько, туж сыӵе событийный со милемлы луоз. Выль костюмъёс дасяськом, выль репертуар дасяськом, выль репертуар ласянь ке, вот кутски вал ни мон соин вераськыны, туж секыт со удмурт асьме эстрадаын, сыӵе авторъёс ӧвӧл шуыса. Ми асьме куспын милям гожъясьёсмы ӧвӧл. Конечно, вань Андрей Баль милям гожъяськись, но со ӟуч кылын гожъя. И, а удмурт кылын секытгес. Со ведь... А мон малпасько вал, Митрянов но гожъя. Тон но гожъяськод шуыса. Камашев гожъя. Ну, со сыӵе примитивный, а мар-а, со уровеньын. А вот сыӵе драматургиен, кудӥз милемлы соку мед тупась мед луоз, ведь со любой кырӟанэз ведь кырӟаны уг лу, кыл шедьтӥд и мелодия понӥд ке, отын грузэ, ведь, и кырӟаны уг лу, со аслад тупась кырӟан мед луоз со. Тӥледыз мед усьтоз, тӥ кырӟанэз мед усьтоды. Озьы, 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 озьы. И калыклы мед кельшоз со ещё. Ангелина Бызоваен тани ужаськоды кадь. Ангелина Бызова туж бадӟым тау шуэм потэ Геля апаемлы. Со милемлы сыӵе трос юрттӥськиз ни, со шуэ: вот, пе, Юра звонит, ой, туж чебер кырӟанды пӧрмем, мон тӥледлы ещё сёто. Мон шуисько: ой, Геля апай, ми туж возьмаськом кырӟанъёсты. Сэре нош ик одӥг авторен уд уг ужа, кызьы шедьтӥськоды, утчаськоды авторъёсты? Вот соиз но туж ещё мукет пуштросэз потэ. Соин ик весь одӥг кадь медам пӧрмы шуыса, даже минусовой фонограммаосты гинэ гожъяса одӥг адямилэн, всё равно со одӥг кыӵе ке но одӥг кадьгес пӧрме, озьы ик. Соин ик весь воштэм потэ, весь воштэм потэ. Ну, пока тӥни озьы тӥни. А чектӥсьёс вань-а, кырӟан гожъясьёс, зэмзэ вераса, вань ук асьмелэн? Вань. Быгатыса, быгаттэк-а но гожъяськом? Ну вот, мар кылӥськом, сое ик кырӟаськом, куке пӧрме, соиз но луэ. Ну, ваё-а дорады? Ваё, ваё. Ну, милям асьме районысь тӥни туж трос, асьмелэн ик кудъёсыз, ну, просто самодеятельный, мар-а шуод. Со отысь золгес потэ. Ну, и соосты ик тыршиськом поттыны, как бы. А нош йырпечкаостэс воксё-а нал тӥдыны, яке тӥ йырпечкаос но, ӧвӧл, непоседаостэс? Непоседаос но, йырпечкаос но луиськоды-а? Ми районын в первую очередь непоседы. Непоседы. Милям со, да, милям со туж стратегический, со туж ансамбль, кудӥз ходовой, со милям весь, ми одӥг интыын ужаськом, Дом культуры но озьы ик. И кыӵе ке но мероприятиос ке луэ, со самый ходовой, со ми дӥськут дӥсям, потӥм, кырӟам или... А со ансамбльлы 25 ар тырмиз. 25 ар тырмиз. Непоседаос пӧлын тани тӥ сяна эшшо нылъёс вань на, озьы-а? Нылъёсмы вань. Кӧня кузя ваньды луиськоды непоседаос? Ну, со пока самый основноез, со милям 10 кузя. Ну, тазьы 12-озь со люкаськылэ. Отын ӟуч репертуар гинэ, яке? Отын ӟучын, удмуртэн озьы ик ветлӥськом, со же каждый гуртын асьсэлэн потребностьсы сюре, кудӥзлы удмурт но кырӟан кулэ, кудӥзлы ӟуч но кулэ. А тани азьло агитбригадаос ветло вал колхоз фермаостӥ, бусыостӥ, озьы ветлӥськоды-а? Ветлӥськом, но не ми, а со понна милям вань сыӵе передвижной центр, автоклуб, кызьы вал азьло, озьы ик. Тӥни Юрий Митрянов милям отын как раз ужа, Андрей Бален. Юрий Митрянов чеберъяськонъя руководителез отын луэ, а Андрей Баль звукорежиссёрмы. Со нимаз клуб сыӵе. Нимаз клуб, да, со как единица даже лыдӟиське со по Митрянов отын директор. Со директор ӧвӧл со, со художественный руководитель со луэ. Ну, кивалтӥсь. Да, а директор соослэн мукет кышномурт ено, Валентина Макарова. Вот соин соос куинь кузя, соос куинь кузя соос ветло. Со автоклубе пуксё ке, соос передвижной луо. Отысь пото ке, непоседы луо. Непоседы луо. Непоседысь пото ке, йырпечкаос луо. Йырпечкаос луо. Универсальный артистъёс. Универсальный. Ну, гуртын улӥсь кырӟась кырӟаса гинэ уз улы. Валтӥсь ужез со ке но, уждун со ке но, нянь поттэ соин ке но, со лэсьтӥське ещё, хозяйствоез возись луыны кулэ нырысь ик. Озьы, конечно. Котькудӥзлэн тӥляд нимаз коркаосты. О, ну, да. Пудоды. Пудомы вань, нылпиосты. Нылпиосмы, гастрольёстӥ вуттӥськоды-а, хозяйствозэс учкыны? Мон туж бадӟым тау шуэм потэ кузпалъёсмылы, кудъёсыз чидало милем сыӵе йырпечкаосты. Уг вожало-а? Ну, может, пушказ, может, и вожзы но потэ дыр. Может, шабъяське но дыр, мар ке но, вот, нас пушказ. Тӥ отын куинь Светъёсын ветлӥськоды гастрольёстӥ. Соос тӥледыз туж ярато. Тӥледлы оско. Оско, милемлы но оско. Коркаос пуктылэмын ваньмылэн, ми улӥськом, да, соизлы туж бадӟым тау. Зэмзэ вераса, вот, кузпал интыын, ну, Юра Митряновлэн ми сярысь но верамез вань. Кызьы меда тӥледыз кузпалъёсты чидало шуыса, малы ке шуоно, концертъёсы ӵем гинэ потасько. Сыӵе йырпечкаосын, о. Мукет ласянь тани, кырӟась воргоронъёслэн но, тани кизилиослэн но кузпалъёссы соос, вот, нимаз категория, зэмзэ вераса, о. Ну, озьы дыр, наверно. Со огдыре мылкыд но сётыны мед быгатозы, дыраз мед но сюдозы, мед но валалозы, мед но жалялозы. Уйшор бере но мед пумиталозы. Уйшор бере но мед пумиталозы, ещё шумпотыса. Ещё бертыса нылпиослэсь, урокъёссэс? Да, урокъёссэс ещё проверить мед быгатысал. Ну, ӵем-а гастрольёстӥ ветлӥськоды, зэмзэ ке, ну, кызьы, озьы шуом, калыке потаськоды сцена вылэ? Потаськом, потаськом, тырме, со дыр уг тырмы. А вот, тем более али озьы луиз, соин сыӵе дырмы но ӧвӧл ни, мар-а шуод, и уж трос. Соин каждый кыӵе ке но выходнойёслы мар ке но мероприятие люкаське, опять потэм уг лу, то ӝыт ужаськом, опять потэм уг лу. Тӥни озьы, ну, а ветлыны тырме, тырме. Конкуренция али туж зол, шуом, удмурт эстрадалэн, да ведь. И, ну, мне кажется, соин тырме. Ваньмызлы, видимо, тырмо. Ну, ӝоген асьмеос пумиськом ук 1-тӥ мартэ Ижкарысь одӥгаз кафеын. Туж шумпотыса возьмаськом ми со нуналэз. Обязательно пумиськом. Зэмос кышномуртъёсты но, йӧнлыко воргоронъёсты. Адӟем карымонъёссэ. Адӟем карымонъёссэ ӟечкылалом. Ӟечкылалом. Отчы кыӵе ке нимысьтыз выль кырӟан дасяськоды-а? Ми, ну, можно шуыны со вуж виль мед луоз. Выльдэм вуж. Или можно тӥни самый лучший вариант. Дӥськутты но выль луоз-а? Выль луоз. Зэм-а? Зэм. Малы ке шуоно, зэм но весь огдышем кырӟанъёсын, огдышем, шуом, дэремъёсын. Дэремъёсын тунсыко уг луы ни аслыд ужаны, о ведь. Весь мар ке но выльзэ, калык возьма, возьматэм но, эскерем но потэ. Калыклы ведь, калыклы кыӵе ке но, шуо али ӟучъёс, шоу кулэ всё равно. Бен. Удмурт калык со азьло можно вал, можно дыр озьы шуыны, что вот кырӟан кырӟаськод, и ваньмызлы кельше, ой, пуштросэз кельше, о ведь, отын или кыӵе ке но соиз гурез-а, шуод, кылъёсыз-а. А табере адями воштӥське всё равно, кыӵе ке но улон но воштӥське, и требованиос кыӵе ке но воштӥсько, озьы ук. Просто концерт табере уже уг ни ортчы. Потса, кыӵе ке но отын всё равно пуштросыз должен луыны, мар ке но, кыӵе ке но сыӵе выльзэ аслыз мед басьтоз. Сюрпризный моментэз-а, мар-а шуод, озьы. Паймытонэз. Паймытонэз. Кызьы милям шуо, изюминка пе должен. Мылкыд сётӥсез. А кыӵе изюминкаез луоз «Ерпечкаослэн», изюминказы луоз тани та юбилей арады, 5 ар тырмондэс кызьы ке пусъём-а? Пусъём. Со луоз ноябре Бадӟым туж концерт татын «Аксионын». Ну, ми малпаськом, лэзизы ке. Вот, мон малпасько, луоз, и отын сыӵе изюминкаосыз одӥг гинэ уз лу со даже, моментъёсын луозы, и ми тӥледыз шумпотыса ӧтиськом со быдӟа концертэ. Ми шумпотыса лыктом, со милемлы шумпотон. Да. Вань пуштроссэ мон, вот, кылэ шедьтэ. Пуштроссэ мон ваньзэ уг вера, потому что мон со лишь проектъя, мар-а шуод, со дасяське, может, пӧрмоз, может, уз, но сыӵе ортчытэм потэ, чтоб со необычно мед луоз. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмедлы. Салам вань «Ерпечкаослы», ваньзылы, ну, кызьы шуо, шудо улон. Одно ик верало ваньмызлы. Туж бадӟым тау ӧтемдылы понна. Выль кырӟанъёс но тазьы ик тупаса, ог-огмес валаса, валче ужан калыкез шумпоттыны сӥзьысал мон асьмелы. Туж бадӟым тау. Бадӟым тау карем потэ «Элькуновидениелы», со таӵе ансамблез усьтӥз ас вакытаз шуыса, милемлы сыӵе ӟеч эшъёс кылдӥзы, учкисьмылы сыӵе ӟеч ансамбль вордӥськиз шуыса. Ну вот, возьмаломы выль ужъёстэс, выль концертъёсты, выль пумиськонъёсты. Туж бадӟым тау сыӵе чебер кылъёсты понна, соин ик куштэм уг поты ни табере, весь ужам потэ. Соин ик малпаськом, маин ке но паймытом. Паймытом. Я. Туж бадӟым тау. Котыр ветлӥ, котырски, тон доры васьки. Чагыр адӟи, синмаськи, тыныд чагыр син. Мусо уси синъёсад, мон тынад выйи. Лушкем-возем дуннеяд мон соку уйи. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Котырын но вань дунне югак воректӥз. Тон ванен вань улонэ шуак воштӥськиз. Сизьым шур йылысь шудэ кариськыматэ. Жильошмес шумпотонэ, лумонэ артэ. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Перейдя через грозных семь рек, встретил я тебя. Ты волшебным родничком стала для меня. Нежно в очи твои я смотрел, в них я утонул. Этот взгляд лучистый, озорной, крепко притянул. Мне тепло, тепло от рук твоих, сердце так стучит. Мы с тобой зимой и летом сохраним и любовь, и жизнь. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазетӥ но туж ӟырдыт сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы.